Азтӕй 17 азы кары сывӕллӕттӕн фиддонтӕ исынӕн курдиат бадӕттӕн уыдзӕн фыццӕгӕм маймӕ. Ныхас цӕуы ӕххуысцух бинонтыл. Фиддонтӕ снысан кӕндзысты фыццӕгӕм апрелӕй. Ома, фыццӕгӕм маймӕ курдиат чи бадӕтта, уыдон ӕхцайы фӕрӕзтӕ райсдзысты дыууӕ мӕйӕн, кӕд апрелы сывӕллоныл аст азы сӕххӕст, уӕд. Уӕ зӕрдыл нӕрлӕууын кӕндзыстӕм, раздӕр Уӕрӕсейы ӕрвылмӕйон паддзахадон ӕххуыс снысан кодтой, аст азӕй 16 азы кары онг сывӕллӕттӕ иунӕгӕй цы ныййарджытӕ хъомыл кӕнынц, уыдонӕн. Цӕгат Ирыстоны субсидийы бӕрц у 11 мин сомы. Прожиточный минимум на душу населения в нашем регионе в этом году составляет 11 389 рублей. Так вот, если средний душевой доход семьи ниже этой суммы, устанавливается изначально базовый размер пособия. 50% от прожиточного минимума, на установленного в регионе на ребенка. У нас в регионе это 11 281 рубль.